isikhule sakho kuhlala sikhule sizwe ngolwazi nokuchuma Mdeuka on Masakhane exclusively on Vukani FM. We played you Chicago Besike Baraka, you are the inspiration. 17 imizuzu ibethile insimbi yaka 10 o'clock. Kusandungena siyakubulisa ke mphulaphula sikwamkela. Thank you so much for choosing us. Singokola noNombeko Mbongo. She is a community liaison administrator. Namhlanje ke sijonga private versus public HIV management. According to the statistics Sando Kucha, there is a gap between these institutions, with private showing a poor adherence and treatment intake. Namhlanje ke sifuna ujonga into yobana mhlambi inoba yindoni unobangela owenza into yobana uqhuma othatha i-treatment kwi-private institution kufumanisa into yobana kukho ukutenga okuthile compared to uNombeko othatha i-treatment kwi-public institution. Ukhona ke nake simbambe pha nguZoom. We're also live on our Facebook. Ungabaleka ke mphulaphule uyoschekisha if ever mhlambi you want to interact with us usibukele. Mem, it's always a pleasure to have you on board. Good morning and thank you so much for joining us. Good morning, Tuma. Happy belated birthday. Thank you so much. Namhlanje sithelekisa indlela ye-adherence ne-treatment intake from a private sector as well as a public institution. And why are we doing this? According to the latest statistics, when Sis Nombeko, kufumaniseke into yobana kukho ukuhuqa okwenzekayo kwi-public sector. Inoba yindoni unobangela? Oh, okay, baphulaphuli. Kumnandi ke xa simane siveza ezi zinto ziphela zisiphatha kakubi ezimpilweni zethu. Okokuqala, umuntu xa eye kwagqirha private yonke into ayibhatalela. Yeah. Ubhatalela ukubona ugqirha, ubhatalela uyokhansilishwa, like psychologists and all. Ayikho into okuthiwa uza kwi-counselling nje ungareferishwanga kwi-psychologist kwagqirha. Ubhatalela nomuntu ozawuzisa iipilisi zakho endlini. Abanye ke umuntu aprefer into yoba makayozithathela because ucourier zizawufika iipilisi zibhaliwe uba Nombeko Mpongo into ethile phakathi. So icourier awukho sure into yoba ngubani. Le courier isenoba ngumntu okwaziyo nomaziyo. Zibanintsi ezi zinto. Then ke umuntu aprefere uye ayozithathela i-medication. Sithethe ke ngabantu abaphangela ezindaweni apho kungazuba lula uvele uthi uzawuphuma. Let's say ungumiss eQhitsi apho ndisuka khona ekhaya. Ungumiss eQhitsi, funeka uthatha iipilisi zakho. It's not going to be easy ukuthi ndicela i-leave ndiye town ndithatha iipilisi. Akho pharmacy ezilalini. And then ke xa ufikile town uzawufumana ezi pilisi zakho kule ndawo uzifumana kuyo. Kufuneka usadoje abantu. Uphela uqonda uba oh hayi wethu andizuzithatha ezi pilisi ngale medical aid. Phofu you are paying for the service. I-service provider yona engugqirha is getting imali yayo. Masithi ke for argument's sake uzifumene iipilisi. Zifika mos i-ARVs zethu kule nyanga bezibhakwe ngomnye umntu, kwenye inyanga mhlawumbi ufumene ebezenziwe yenye ikhampani. So zawusoloko ke ngokubakho utshintshi kwikhala, zisenoba pitshi, zisenoba mhlophe, zisenoba blue, yonke loo nto njalo. Uprivate ke wena awukho public. Public uyacacisela into okokubana okay ezi pilisi zakho zinje ngoku zezi azifani nezi besikunike zona last time. Isizathu soko ABCD yi-generic eyenziwe ngomnye umntu. Leya ibiyenziwe ngomnye umntu ubhaliwe apha lo pharmacist pharmaceutical company ebeyenza. Private akho mntu ocacisela yonke loo nto. Usamokana ke yona le packet yeepilisi zakho kusafuneka ukhangele Nombeko uthile ozawubuza into yoba yentombi chuma kukho ezi pilisi inoba zezayinceda ndinikwa iipilisi ezirongo. And it takes time. Umntu ohamba private is very private. So it takes time for laa mntu to reach out to omnye umntu abuze loo nto. Kufuneka kubekho umntu amthemba kakhulu. Itsho ke nto yenze into okokubana i-viral load yakhe lo mntu uthatha ipilisi private ingabikho suppressed because akazisebenzisi kakuhle
unoloyiko ukhangela indawo is very private to even take the medication. Uzawuthi omnye umuntu mhlambi omameleyo sisinombeko and ohamba private. Bendikhe ndafunda somewhere about this and ithi reason yobana abantu abaninzi babalekele ku-private because of humiliation eyenzekayo public. There is no privacy and you would find into yobana abantu babekelwa bucala. Sesiyazi into yobana abantu abaku-consultant abangena ku-consultant number 1 bayothatha ntoni na. And silwa indaba ye-stigma eSouth Africa enzima kakhulu when it comes to indaba ye-HIV. Usidibana nalo chumo se-vulnerable ongekabikho comfortable to disclose about i-status sakhe, but xa efika ekliniki udibana nomeza naye uzele yakhe into apha ekliniki. Kukho umuntu odla ngokuthi ke I always feel to understand abantu abafilisha ashamed xa udibana nabo ekliniki because sonke sizogula apha. But then ke ngoku with le nto yobana silapha but thina sibekelwe bucala, it's more like sibekwe istamp sobana baboneni into yobana aba bazothatha i-treatment yabo yoba HIV. So that is why abantu abaninzi bebhenela ku-private, because ku-private umntu ufilisha safe phayana. What is your take on that? Okay, right, Chuma. Le nto ndithi abantu aba-private are very, very, very private. Yeah. Kwakwaba bantu bane-medical aids, bakhona abantu abaye bayi-pick up into okokubana the care is different, aye public. Because uyayazi uba ndibekelwe bucala for my own benefit. Because le service ndizoyifumana mna ayifani neservice yomntu oze ekliniki for uba uyagula ngoku kufuneka athendiwe ngoku serious. Mna I am not sick. I've got a chronic illness that needs lifetime management. So mna mandithathe phaa bucala ndikhawuleze ndenze into zam. For example, ngoku namhlanje ndiphume apha eofisini yam ngo-9 ndiyawulanda i-medication yam in a public facility because ndiseklabhini. Ndiyangena ngoku ndifike apha nge-11 minutes past 10. Ndizawuthatha i-call yakho from ePhilippi to Woodstock with a company vehicle. Ndithathiwe ndicele imoto ndiyothatha iipilisi because I don't treat myself private. Ndahamba ndiyothatha iipilisi zam, ndafika ekliniki ndiyaziwa ndiseklabhini, ndiyabuya ndibeka iipilisi. If I had a problem, bendizawuthi nurse, I need to book another appointment so that I'm able to talk. Now, the take is abantu aba-private are very, very, very private. And they are paying for service abangayifumaniyo. Because kobo bu-private babo, they tend to not speak out about the things that they're supposed to get abazifunayo when going to see their doctors. Ugqirha ubhizi ubala into yoba ndibhukishe umntu endizambona ndimgqibe within 20 minutes, ube wena ufika phayana unesigaxa esingaka ofuna ukusithetha nogqirha. And ke ngoku lo gqirha doesn't have time. Make the doctor to have time for you. The doctor is being paid by your medical aid and you are funding your medical aid to pay for your service. We are talking about sifuna uvula abantu ngento ekuthiwa yi-person-centered care. Kwenziwe kwagqirha le nto wena uyifunayo, nothi le ifunwa ngugqirha. Iyaphayana ukwazi ukuthi gqirha, this is my safe space. Le practice yakho i-safe space ithi mandifumane i-chance yokuthetha yonke le nto ndifuna uyithetha. Awuzundithumela komnye umntu ngaphandle. Andizukuthi sendilapha kwakho ndizobonwa nguwe ndibhatele wena, kufuneke ndiphume ndisebenzise idatha yam ndibuze kuNombeko into yokubana ezi pilisi ndizinikwe ngugqirha namhlanje zitheni zinje. Kufuneka ndibuze komnye umntu into okokubana ndingayisela na into ethile nento ethile nento ethile mix nale treatment yam. Ukuba ndinento efuna ubhalwa efuna ukomplithwa the insurance forms and all ndiyabhatala. No, mayenziwe ngoku ndilapha. One stop shop. I was about to ask into yobana zeziphi mhlawumbi izinto ezinokwenziwa sisinombeko yi-private sector in order for them to make sure that mhlambi
babe the success strategy esisetshenziswa yi-public sector sisebenze naso so that sizaba kwimo efanayo when it comes to i-adherence ye-treatment management kwindaba ye-HIV. You've explained indaba yobana umuntu ebesenza ipilisi kule nyanga akazufana nomuntu ozawukwenza ipilisi for the next 3 months, so zizawufika zipinki ngoku zibuye ngenye imini zimhlophe, ngenye imini zibuye ziyellow, ngenye imini zibuye zinjani njani. But no one is going to tell you if usebenzisa i-service yakho i-private into yobana look i-treatment itshintshile ngoku ikhala injena but iseyi-treatment efanayo, so that Yes. ungazoba confused wena as umuntu osebenzisa i-treatment. Also you've mentioned indaba yobana wena you didn't take much xa uyothatha i-treatment yakho because useklabhini. Mhlawumbi I want you to elaborate more about mhlawumbi khona omnye umuntu naye ke ofuna interested kule nto yobana yintoni iclub, kusube kutheni xa useklabhini, and i-private sector can also use that nabo in order for them to make their clients to create a safe space as ba ubusitsho. Yes. For their Okokuqala, clients. uya eklabhini because you are adherent to your pills and you are virally suppressed, meaning that awubekanga mntu kwi-risk yoba ungamsulela nge-HIV. Your HIV is well managed, then ke ngoku ube seklabhini. Xa useklabhini ke ngoku just go there, iipilisi zakho sezi-prepared, wenza uyi-wait. You don't take like imizuzu emingaphi ube sewukhona phayana kule ndawo uphume. Like I think I spent like 3 minutes today because ndifike nje unesi ke is a clinic that I used to work in, so bayakuthanda ufuna uncokola, so I was like no girl ayiyomini endaba namhlanje ndibhizi. It's just in and out. It's a march in and out. Uyabazi abantu bakhe azababona, i-folders nazi, ipilisi nazi, you wait, thatha medication yakho, thank you, bye-bye. And you can also send umuntu eklabhini. But make sure into okokubana when it's time for you uba uyotsala amagazi, you are there personally. And also naxa uzawuconsulta after i-bloods, because funeka uconsulte for ufumana i-results zakho nayo yonke loo nto, you are also there. Sithi ke ngoku mna, if I would be a GP, i-private sector ke kwenza imali pha. It's about making money. It's about making money. And then ke ngoku xa ufuna ukwenza le mali yakho ngcono, yenza ngcono to attract abantu. Mna, if I would be in a in private sector ndibe ngugqirha, I would make sure into okokubana ndine-counselor, adherence counselor in my practice. You invest in your business. You will never lose abantu ubatrita ngendlela efana uba ubatrita ngayo, because not wonke umuntu uzawufika efuna ubona wena. People, you'll be surprised as a GP into yokubana umuntu une-appointment nale counselor uyiqashileyo apha, and it's bringing like i-value to your service, to your practice, because laa mntu ufuna uthetha, they need to invest in having i-adherence counselors or just any HIV counselor, because ufuna umuntu ozawukwazi uthatha lo muntu through amcacisele yintoni HIV, not in medical terms, in medical ways, in simple community spoken language. That is one thing. Then ke ngoku nalo mntu ufumana i-treatment will be empowered enough ukuze ayazi okokubana xa ndisiya ndithetha nogqirha ndizayi ke ndizombuza into yoba u-A no-B no-C lo bendimthetha no-adherence counselor simenza njani dokotela. Right inothi ukhansela wakho ugqirha xa phinde ezokubona uzawubona into yoba udiskase u-A no-B no-C, une-problems ezithile with your sexual health, with imijolo, with abantwana, with nayo yonke. That will lead to i-depression. And akakwazi ulakududula kuse-psychologist engakubonanga into okokubana, because psychology you'll be a back and forth person. Uzawuswa ku-psychologist uyobonwa, iphinde psychologist ayikwazi udispensa amayeza, iphinde kuthumela kulaa gqirha. Kanti if bekukho umntu apha, and that affects your time, because abantu ba-private abakufuna ungabikho emsebenzini isidala, because ingathi izawujapa izawuhlebisa. So that needs to be taken care of as well. Ixesha oliphumele emsebenzini for iservice yakho malihlonitshwe, lisetyenziswe ngendlela. If uthathe 1 day to 2 yonke lento mayenzeke ngolo suku. In closing, Sis Nembeko, if kukumphulaphula this particular moment othi osebenzisa u-private instead of u-public,
uthini kuye mhlawumbi? Izeziphi ingcebiso onomnika zona? Okokuqala, know why you want to be seen ngugqirha. Sukuya kugqirha because of HIV. HIV comes with lots of other issues, challenges and all. Sukucinga kugqirha uyothetha only nge-viral load ne-CD4 count, ufumane i-medication. Thetha. Mxelele ugqirha ngezinto that you are going through. Kuninzi, and ugqirha uzawuyazi uba if you are going through this, i-medication ethile might not be right for you. Uzawuphela ngokunika i-medication interacta rongo nezi zinto zakho ugowa through zona, because iipilisi azifani, iipilisi zihambelana nendlela yoba ulife ophilayo uthini. So thetha nogqirha, susuba ngu-tick box. Ugqirha sumvumela athikishe into yokubana ubonile ujongile wabona ubu-right, nawe u-expecte into yoba ugqirha wam ufast. Awufuni gqirha ufast. Ugqirha ufast amfuni, because i-HIV ayikho fast. It works very slowly getting to the system. The fact that it gets to be detected in 3 months after we're infected, it means it's deep. It's very slowly. It takes its time to do its own thing emzimbeni. So sungxama, phola, thetha nogqirha. Ugqirha makayazi uba yintoni ingxaki yakho ekuafekthayo endlini, azoyazi uba makakupreskrayibhele kanjani izinto zakho. Sumenza a-assume akalogqirha, ungugqirha. And then ke ngoku mchallenge. And if unayo indlela, nxumana nabanye abantu aba-private njengawe, nikwazi ukushera izinto zenu. And okokugqibela, if Chuma umphulaphula uyafowuna and needs to learn more about these topics, you are free to tell the person to contact me, because kuninzi kubi, and we don't want to see people falling apart. Yeah. Thank you so much, Sis Nobeko. Siyabulela ngexesha lakho. Thank you so much, Puti. Right.